Nih, suapan pertama dari saya, guys. Lihat kan? Ah. Hmm. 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 Enak, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi bersama saya di acara makan-makan. Dan sekarang kita makan lagi guys. Meski sambal seadanya, tapi ini enak guys. Ini makanan sambal emak saya guys, emak saya yang masak. Ini ada ikan laut, besar guys. Ini juga ada sayur, sayur. Ini kayaknya masakannya ini sup ini guys. Tapi agak pedas lah kayaknya, karena perut saya udah lapar kali. Saya mau makan guys. Sebelum makan, kita lupa berdoa dulu guys. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Oke, let's go. Nih, suapan pertama dari saya guys. Lihat kan? Enak guys. Wow. Amazing. Odading Mang Ujang nih guys. Odading. Wow. Meskipun makan seadanya guys, yang penting bersyukur aja guys. Kita bisa makan. Ini guys. Wow. Rasanya kita bisa terbang ke dunia guys, ke dunia lain. Wow. Aduh. Sumpah enak kali guys. Ini bumbunya rasanya nih kayak ada pakai apa namanya itu? Nah, ini daun apa ini? Ini agak pahit daunnya tapi bikin enak. Masakan ini guys. Ini ada daun bawang guys, diiris-iris sama mak gue guys. Nah, ini daun bawangnya. Wow. Inilah guys nasib kalau kita lagi nggak kerja, corona melanda, PSBB di mana-mana. Ya, makan yang bisa kita kerjakan guys. Makan di rumah di saat social distancing kata orang. Wow. Rasanya bikin terbang seperti Iron Man. Wow. Aduh, ada tulangnya guys. Ini tulangnya guys, banyak tulangnya. Aduh. Ini suapan buat kalian guys. Ini ikan apa kalau kalian tahu? Pasti kalian nggak tahu kan? Ini ikan laut, bukan ikan air tawar. Beda guys sama ikan air tawar.
Kalau ikan air tawar adanya di air tawar. Kalau ikan air laut adanya di air laut. Itu yang harus kalian garis bawahi guys. Enak guys. Makin enak aja guys. Sudah detik-detik terakhir ini guys. Wow. Wow. Makan sendiri, enak sendiri, nggak mau bagi-bagi. Ini guys, enak guys. Tapi kalau makan ikan ini guys, hati-hati guys, ini ada tulangnya guys, nanti keselak guys. Kemakan masuk ke lambung, nanti ususnya luka, diamputasi ususnya guys. Nah, dipotong ususnya. Ini ikannya banyak tulang guys. Waduh. Enak guys. Enak sekali guys. Aduh. Rasanya kayak menjadi Iron Man. Wow. Kata orang itu guys, bukan kata saya. Masalahnya Iron Man lagi terkenal sekarang lagi di YouTube. Nampak kan? Detik-detik terakhir guys, enak banget guys. Oh mantap. Tinggal tulangnya aja lagi guys. Walaupun tinggal sedikit guys kan, masih nikmat nih guys. Enak kali guys. Tuangnya. Ada dagingnya juga guys. Habis guys. Udah guys, mungkin sekian dulu dari saya guys. Untuk video selanjutnya ntar tunggu video selanjutnya ya guys. Tapi jangan lupa subscribe channel saya, Mardiko Zalpi Pratama. Khusus makan-makan guys. Untuk hari ini. Sampai jumpa guys.